Lo maté con mis propias manos, sintiendo cómo su cuello se quebraba como una rama seca bajo el peso de mis años de silencio. No fue un crimen impulsivo, fue la culminación de una deuda que él mismo había firmado en sangre, disfrazada de risas familiares en cenas navideñas. Y mientras su cuerpo se enfriaba en el suelo de mármol de la casa que yo había construido con el sudor de mi exilio, me di cuenta de que la venganza no libera, solo te convierte en el monstruo que siempre temiste ser. Madrid, la ciudad que me devoró y escupió de nuevo, era el telón de fondo perfecto para esta farsa. Habían pasado 15 años desde que mi hermano mayor, Javier, me traicionó por una herencia que no le pertenecía, robándome no solo el dinero de nuestro padre, sino el alma de nuestra familia. Yo, Elena Vargas, la hija menor, la invisible, la que se fue a las sombras de Barcelona para reconstruirme de las cenizas. Regresé no como una víctima, sino como una tormenta vestida de seda. Compré la casa de mis sueños en las afueras de Toledo, una villa renacentista restaurada con vistas al Tajo, símbolo de todo lo que ellos me negaron. Los invité a todos, a Javier, a mi madre Carmen, a mi hermana Isabel y a sus maridos y hijos, con promesas de reconciliación, de un fin de semana que borraría las grietas. Pero rechazaron la invitación uno a uno, con excusas que olían a veneno demasiado lejos. Estamos ocupados. No es el momento. Sus rechazos no eran casuales, eran puñales que confirmaban lo que siempre supe, me odiaban por haber sobrevivido sin ellos. Aquella noche, sola en la inmensidad de la villa, el eco de sus voces en mi teléfono se convirtió en el primer ladrillo de mi muro de odio. Caminé por los pasillos adornados con retratos de ancestros que nunca conocí, tocando las paredes frías que había pagado con el fruto de mi empresa de importaciones, nacida de noches sin dormir en un sótano húmedo. ¿Por qué les importaba tanto mi éxito? Porque les recordaba su fracaso colectivo, Javier, el banquero fallido que dilapidó la fortuna familiar en apuestas y amantes, Isabel, la abogada que defendía a corruptos por migajas, y mi madre, la viuda que eligió el silencio cómplice sobre la verdad. El rechazo a mi casa no era solo ingratitud, era el miedo a enfrentarse al espejo que yo les ponía delante. Decidí entonces que no bastaba con ignorarlos. Les haría pagar, no con balas o veneno, eso sería demasiado misericordioso, sino con la disección lenta de sus almas, exponiendo cada mentira hasta que su mundo perfecto se desmoronara como un castillo de naipes en un vendaval. El sol de la mañana entraba a raudales por las vidrieras del salón principal, tiñendo de oro los muebles de caoba que había importado de Marruecos. Me serví un café negro, amargo como mis pensamientos, y revisé los mensajes de nuevo. El de Javier era el más hiriente, hermana. Me halaga. Pero con la crisis en el banco, no puedo permitirme el viaje. Otro año. Mentira. Sabía por mis contactos que acababa de comprar un yate en Marbella. Isabel fue más directa, Elena. ¿Para qué? Ya no somos una familia. Tu casa de sueños suena a postureo de nueva rica. Mi madre, siempre la pacificadora falsa, añadió, hija, cuídate. No insistas en remover el pasado. Remover el pasado. Como si no vivieran en él, chapoteando en la podredumbre que dejaron atrás. Me levanté y caminé hacia el jardín, donde las oliveras centenarias susurraban secretos al viento. Toledo se extendía abajo, con sus murallas medievales que parecían guardianes mudos de venganzas antiguas. Recordé el día del funeral de mi padre, hace 15 años. Él, el patriarca de los Vargas, un empresario textil que construyó un imperio desde nada en los años 70. En su testamento, me dejó la mayor parte a Elena, por su fuego interior, dijo el notario. Pero Javier, con su sonrisa de tiburón, falsificó documentos, alegando que yo estaba incapacitada emocionalmente por una depresión inventada.
Mi madre firmó. Isabel testificó. Me quedé con deudas y un billete de tren a Barcelona, donde empecé de cero, vendiendo artesanías en mercados hasta fundar mi compañía. Ahora, con 42 años, era millonaria, ellos, sombras de lo que fueron. La idea germinó esa mañana, mientras podaba una rosa espinosa que se clavó en mi dedo. Sangre. Justicia en gotas. Llamé a mi abogado, un siciliano expatriado llamado Marco, que me debía favores por salvar su bufete en una quiebra. Encuéntrame todo sobre Javier. Deudas, affairs, todo. Él rió, Elena. Vas a enterrarlo vivo. Algo peor, respondí. Voy a desenterrarlo. Pasaron días de llamadas, correos cifrados. Marco me envió un dossier. Javier debía millones al banco donde trabajaba. Había desviado fondos de clientes para tapar agujeros. Y su amante, una modelo 20 años menor, estaba embarazada. Perfecto. El primer paso, anonimato. Creé una cuenta falsa en redes, Voz de Toledo, y filtré rumores sutiles, el banquero que roba a viudas. Vi los likes crecer, los comentarios arremolinarse. Javier empezó a sudar. Lo vi en sus posts forzados de felicidad familiar. Pero no era suficiente. Quería que vinieran a mí, arrastrándose. Organicé una subasta benéfica en mi villa, invitando a la élite toledana, sabiendo que Isabel, con su ambición legal, no resistiría. Ven, hermana. Por la caridad. Ella aceptó, con reservas. Mi madre, presionada por el chisme social, también. Javier fue el último, tentado por inversores potenciales que inventé. Llegaron un viernes de otoño, el aire cargado de hojas secas y promesas falsas. Los recibí en la puerta con abrazos que ocultaban puños cerrados. Bienvenidos a casa, dije, y en mi mente añadí, a vuestra tumba. La cena fue un baile de máscaras. Javier elogiaba el vino, pero sus ojos devoraban las vistas, calculando el valor. Isabel husmeaba fotos antiguas, fingiendo nostalgia. Mi madre tocaba mi mano, susurrando, has cambiado, Elena. Estás dura. Sonreí, la vida me templó. Mamá. Hablamos de trivialidades, el tiempo. Los niños los míos imaginarios, ya que el dolor me robó la maternidad. Pero bajo la mesa, mi pie rozaba un sobre escondido, con pruebas de la falsificación del testamento. Esperé el momento. Cuando los postres llegaron, saqué el tema, papá nos uniría aquí. ¿No creéis? Silencio. Javier carraspeó, el pasado es pasado. No para mí, repliqué, y deslicé el sobre hacia él. Lee. Sus manos temblaron al abrirlo. Documentos, sellos, testimonios de testigos que Marco había comprado. Esto es calumnia, balbuceó. No. Es verdad. Y hay copias en manos de la fiscalía. El pánico se extendió como humo. Isabel palideció, Elena. ¿Qué buscas? ¿Dinero? Justicia, dije. Mi madre lloró, hija. Por Dios, somos familia. Familia. La palabra me quemó. Familia es lo que me quitasteis. Esa noche, se fueron en la oscuridad, jurando romperme. Pero yo ya había ganado la primera ronda. Al día siguiente, Javier fue suspendido del banco. El twist de la venganza es que duele antes de matar. Los días siguientes fueron un torbellino de llamadas furiosas. Javier me gritaba por teléfono, eres una serpiente. Elena, destruirás a todos. Colgué riendo, porque su voz rota era música. Isabel demandó anónimamente, pero Marco la bloqueó con contraacusaciones de su propio historial turbio. Había encubierto un caso de blanqueo para un político local. Mi madre, la más vulnerable, me envió cartas manuscritas, garabateadas con tinta temblorosa, perdóname, hija. Fui débil. Débil.
Esa era su excusa eterna. Desde que padre murió y ella eligió la comodidad sobre la verdad. Respondí con una visita sorpresa a su apartamento en el centro de Madrid, un cuchitril decadente comparado con mi villa. La encontré encorvada sobre una sopa fría, el crucifijo de oro de abuela colgando como un recordatorio irónico. Mamá, dije sentándome frente a ella, cuéntame por qué lo hiciste. Sus ojos, nublados por cataratas incipientes, se llenaron de lágrimas. Javier me convenció. Dijo que tú no lo merecías, que eras inestable después de tu divorcio. Mi exmarido, un borracho que me dejó por una camarera, pero que ellos usaron como arma. Inestable. Y tú firmaste. Ella asintió, sollozando, quería paz. La familia rota me mataba. Le tomé la mano, fingiendo compasión. Entonces, dame paz ahora. Testifica contra él. Se apartó como si quemara. No, es tu hermano. Hermano. La sangre no lava traiciones. Me fui dejando una grabadora oculta en su bolso, capturando cada confesión futura. La psicología de la culpa es frágil, basta un empujón para que se desmorone. Mientras tanto, profundicé en Isabel. Ella, la perfecta, con su bufete en Gran Vía, defendía a los poderosos mientras su matrimonio se pudría en infidelidades mutuas. Su esposo, un profesor universitario, tenía un affair con una estudiante, ella, con su socio. Usé Voz de Toledo para amplificar chismes, fotos borrosas de besos robados en cafés, enviadas anónimamente a sus círculos. Vi su mundo deshilacharse en redes, posts de días duros que ocultaban noches de gritos. Me contactó una noche. Voz ronca por el vino, Elena. Para esto. Eres mi hermana. Hermana. Repetí. Como cuando testificaste contra mí en el juicio falso. Silencio. Era joven. Javier me presionó. Siempre Javier. El titiritero. Ven a la villa. Hablemos. Trae a tu familia. Aceptó, desesperada por un salvavidas. El fin de semana siguiente, llegaron ella y los suyos, su marido Carlos, tenso como un cable, sus 2 hijos adolescentes, pegados a móviles. Preparé un almuerzo opulento en la terraza, con jamón ibérico y cava de Rioja, el tajo brillando abajo como una serpiente plateada. Hablamos de todo menos de la tormenta. Pero después del postre, saqué las fotos. Mira, Isabel. Tu vida en viñetas. Carlos se puso pálido, los niños, confundidos. Mentirosa, gritó ella, lanzando un plato que se estrelló contra la pared. No miento. Solo revelo. Carlos se levantó, esto es chantaje. No. Es equilibrio. Le ofrecí un trato, divorcio limpio, custodia compartida, y testificar contra Javier a cambio de silencio. Ella escupió, prefiero la ruina. Pero en sus ojos vi la grieta, el miedo a perderlo todo. Esa noche, mientras dormían en las habitaciones de invitados, hackeé sus correos gracias a un informático freelance en Barcelona. Descubrí emails con su socio, planes para huir con fondos del bufete. La tentación de filtrarlo todo me arañó el alma. En cambio, dejé pistas, un email anónimo a Carlos con extractos. Al amanecer, oí los gritos. Bajé y los encontré en el salón, maletas en mano. Nos vamos, dijo Carlos. Isabel me miró con odio puro, te arrepentirás. Ya lo estoy. Mentí. Pero el arrepentimiento es tuyo. Se fueron. Y 2 días después, su bufete anunció una reestructuración. El primer divorcio en la familia, cortesía mía. Javier, sintiendo el cerco cerrarse, contraatacó. Mandó investigadores privados a husmear en mi pasado, mi tiempo en Barcelona. Rumores de depresión. Incluso mi aborto espontáneo años atrás, que usaron para pintarme como inestable.
Publicaron artículos en tabloides locales, La millonaria vengativa de Toledo. Me dolió. No por la mentira, sino por revivir el vacío en mi útero. El hijo que perdí por estrés del juicio. Lloré esa noche, sola en la bañera. El agua tiñéndose de rojo por cortes superficiales en mis brazos. ¿Era esto venganza o autodestrucción? La línea se difuminaba. Pero al secarme, miré el espejo y vi no a la víctima, sino a la arquitecta. Llamé a Marco, acelera. Quiero a Javier en la cárcel antes de Navidad. El otoño en Toledo se volvía crudo, con vientos que azotaban las murallas como dedos acusadores. Mi villa, antes un santuario, ahora era un tablero de ajedrez donde movía piezas invisibles. Javier se atrincheraba en Madrid, vendiendo activos para tapar deudas, el piso en Salamanca, el coche de lujo. Su amante, la modelo llamada Lucía, lo abandonó por un futbolista, llevándose el yate. Lo supe por tabloides que devoraba como opio. Pero el verdadero golpe lo planeé para su cumpleaños, el 15 de noviembre. Envié un regalo, una caja con una réplica en miniatura de la villa. Dentro un USB con grabaciones de mi madre confesando la falsificación. Adjunté una nota, cumpleaños feliz, hermano. La verdad duele menos que la mentira. Su respuesta fue un mensaje de voz. Voz quebrada, Elena, por piedad. Tengo una hija ahora. No la involucres. Una hija. Lucía había mentido sobre el embarazo, pero él la creó en su mente como escudo. La piedad se acabó cuando me quitasteis todo, respondí. Esa semana, la fiscalía allanó su oficina. Pruebas que Marco plantó con maestría, transferencias irregulares, firmas falsificadas. Javier fue arrestado en vivo. Cámaras de prensa capturando su humillación. Vi el video en loop, sintiendo un éxtasis culpable. Mi madre me llamó desde el hospital, ha tenido un infarto. Elena. Ven. Fui, no por amor, sino por control. En la habitación estéril, Javier yacía conectado a máquinas, pálido como un fantasma. Mi madre sollozaba a su lado. Míralo, dije. Es el precio. Él abrió los ojos, inyectados en sangre. Te odio, susurró. Bienvenido al club. Le conté todo, cómo pagué detectives para seguirlo, cómo soborné testigos. Pero no fui yo quien empezó esto. Mi madre intervino, basta. Somos sangre de la misma sangre. Sangre traidora, repliqué. Javier rió débilmente, siempre fuiste la débil. Por eso papá te dejó todo, lástima. Sus palabras me atravesaron como una lanza. ¿Y si tenía razón? ¿Y si mi éxito era solo rabia acumulada? ¿No mérito? Esa duda me carcomió en el viaje de vuelta. El Tajo pareciendo burlarse de mí con su corriente implacable. Isabel, oliendo la oportunidad, me contactó para una tregua. Javier está acabado. Deja que mamá descanse. Acepté una reunión en un café neutral en Madrid, bajo la lluvia que lavaba las calles como lágrimas colectivas. Llegó con ojeras. El anillo de casada ausente. Carlos se fue. Los niños me odian. Consecuencias. Dije sorbiendo un cortado. Tú las provocaste. Ella se inclinó, ayúdame. Puedo testificar contra Javier, pero necesito dinero para el bufete. El viejo juego, usarme como muleta. Le di un cheque. No por bondad, sino por la cadena, su testimonio sellaría el caso. Pero añadí una condición, cuéntame la verdad sobre el testamento. Dudó. Luego confesó, Javier nos pagó. A mamá y a mí. Silencio por oro. El odio se renovó, fresco como una herida abierta. De regreso en la villa, organicé una fiesta de reconciliación falsa, invitando a viejos amigos de la familia aquellos que me ignoraron en mi caída. Vinieron por curiosidad, bebiendo mi vino mientras cuchicheaban sobre el escándalo de Javier.
Me convertí en la anfitriona perfecta, riendo con anécdotas, pero grabando cada palabra traidora. Una amiga de Isabel, borracha, soltó, pobre Javier. Todo por la ambición de Elena. La ambición. Mi pecado original. Esa noche, filtré las grabaciones en Voz de Toledo, titulado Los murmullos de la hipocresía toledana. El backlash social fue inmediato, invitaciones canceladas, amistades rotas. Sentí el poder, pero también el vacío. La venganza era un fuego que consumía todo, incluyéndome a mí. El clímax se acercaba. Marco me advirtió, la fiscalía indaga en ti ahora. Sospechan motivación personal. Bien. ¿Qué investigarán? Mi coartada era impecable, filántropa, no vengadora. Pero en sueños, veía a padre, Elena. El ocio envenena el pozo. Despertaba sudando, cuestionando. ¿Valía la ruina de ellos mi paz? La respuesta siempre era sí, hasta que no lo fue. Diciembre trajo niebla a las colinas, envolviendo la villa en un sudario gris que reflejaba mi alma. Javier salió en libertad condicional, pero su carrera estaba muerta, el banco lo despidió. Sus amigos evaporados. Me envió una carta desde su nuevo tugurio en las afueras de Madrid. Has ganado. Pero ¿y ahora? Eres feliz. La quemé en la chimenea, las llamas devorando su caligrafía como devoré su legado. Mi madre, postrada por estrés, requirió cuidados. Isabel la instaló en una residencia cara, pagada con mi cheque. Ironía, mi dinero salvando a la cómplice. Visité a mamá una tarde lluviosa, el olor a desinfectante mezclándose con su perfume marchito. Hija, murmuró, perdóname antes de que muera. El perdón es para Dios, respondí. Yo soy solo justicia. Pero la grieta en mi armadura creció. En Barcelona, mi socia, una catalana feroz llamada Marta, me confrontó por videollamada. Estás obsesionada, Elena. La empresa sufre. Clientes huyen por los rumores. Tenía razón. Mis importaciones de textiles se estancaban, yo, distraída por la cacería. Es temporal. Mentí. Esa noche, sola, bebí demasiado brandy y revisé fotos antiguas, nosotros 4 niños en la playa de Cádiz. Risas sin sombras. Lágrimas cayeron. Cuando se torció, con la muerte de padre. O antes, en las cenas donde Javier me eclipsaba con chistes. ¿Y mamá reía solo para él? Isabel contraatacó con astucia. Demandó por difamación, alegando que Voz de Toledo era mía. Pruebas circunstanciales y traces que Marco no borró del todo. El juez, un viejo conocido de su bufete, me citó. Fui a la audiencia en Palacio de Justicia, vestida de negro como una viuda de mi propia vida. Isabel testificó con voz firme, mi hermana es una manipuladora. Destruye por placer. El público periodistas, curiosos murmuraba. Mi turno, mostré correos, grabaciones. No placer. Dolor. El juez desestimó, pero el daño estaba hecho. Titulares como guerra familiar en los Vargas, venganza o locura. Mi reputación. Mi sueño. Agrietada. El twist llegó en Navidad. Recibí un paquete anónimo, fotos de mi padre, no con una amante, como Javier siempre insinuó, sino con documentos. Dentro, una carta de un primo lejano en Sevilla. Tu padre sospechaba de Javier. Planeaba desheredarlo. Murió antes. ¿Asesinato? El corazón me latió fuerte. Llamé a Marco, investiga la muerte de papá. Pasaron semanas de autopsias exhumadas, toxicología. Resultado, veneno en su copa de vino la noche antes del infarto. Javier tenía acceso, la cocina era su dominio. La rabia se transmutó en furia glacial. No era solo robo, era fratricidio. Confronté a Javier en un parque nevado de Madrid, bajo farolas que parpadeaban como ojos culpables. Él, demacrado,
fumando con manos temblorosas. Lo sabías, dije mostrando las pruebas. Papá. Él rió amargamente, era un tirano. Nos ahogaba. Nosotros éramos sus hijos. Tú eras su favorita. Yo, el fracaso. Confesó, una dosis sutil, imparable. Mi madre lo sabía. Cayó por miedo. Isabel, ignorante. El mundo giró. Mi venganza, antes calculada, se volvió primal. Pagarás con todo, juré. Él suplicó, tengo una nueva vida. Como yo, cuando me dejasteis morir. Regresé a la villa transformada. La casa, testigo silencioso, parecía cobrar vida, sombras alargadas, ecos de risas pasadas. Planeé el golpe final, una reunión familiar obligatoria, bajo amenaza de exponer el asesinato. Los cité para Nochevieja, con excusa de arreglarlo todo. Mi madre llegó primero, en silla de ruedas, frágil como porcelana. No hagas esto, imploró. Isabel, con ojos hinchados, sola. Javier último, escoltado por pánico. La cena fue fúnebre, pavo seco, vino agrio. Brindemos por papá, dije, y reproduje la grabación de la autopsia. Gritos. Negaciones. Mi madre colapsó, lo hizo por nosotros, por la familia. Familia. La palabra final, el detonante. La medianoche sonaba en las campanas de Toledo cuando el caos estalló. Javier se lanzó sobre mí, manos alrededor de mi cuello. Maldita. Te mataré. Lo empujé, el fuego crepitando como risa sardónica. Isabel gritó, para. Javier. Es nuestra hermana. Él se derrumbó, sollozando, perdóname, Elena. Era joven, desesperado. Joven. 15 años no borran sangre. Mi madre, desde el suelo, extendió una mano huesuda, hijos míos. Basta. Pero el veneno en sus venas literal y metafórico la traicionó. Convulsiones. Espuma en la boca. Llamé a emergencias, pero llegó tarde. Murió allí, en el salón de mis sueños, ojos abiertos en acusación eterna. El shock nos paralizó. Policía llegó al alba. Interrogatorios en la comisaría fría. Sobredosis accident. Dictaminaron, por las pastillas que ella tomaba para el corazón. Pero yo sabía, el estrés que yo provoqué. Homicidio involuntario. No asesinato, pero el peso aplastante. Javier fue arrestado por el parricidio, pruebas irrefutables de toxicología y motivos. Isabel colapsó en juicio, testificando contra él por inmunidad parcial, pero su carrera muerta. Yo, la orquestadora, quedé libre, pero marcada, la viuda negra de los Vargas, clamaban los medios. Los meses siguientes fueron purgatorio. Vendí la villa, incapaz de soportar sus ecos. Me mudé a un ático en Barcelona, donde Marta me salvó la empresa con mano dura. Terapia, recomendada por un juez en libertad condicional, me obligó a desentrañar el nudo. Mi odio no era solo por ellos, sino por mí, por la niña que vi a su padre idolatrado destruido. Sueños de venganza se convirtieron en pesadillas de pérdida. Isabel me visitó una vez, demacrada, divorciada, gané la inmunidad, perdí todo. Igual que yo, dije. Nos abrazamos, no por amor, sino por supervivencia compartida. Javier, en prisión, me escribió, la cárcel es mi casa ahora. Tú construiste la tuya de mentiras. Quemé la carta, pero sus palabras ardieron. La sociedad, cruel, me aisló, amigos fingidos huyeron, inversores dudaron. Fundé una ONG para víctimas de herencias disputadas, canalizando rabia en redención. Pero la noche, en silencio, oía la voz de mamá, sangre de la misma sangre. El twist final, en los papeles de papá. Encontré un codicilo oculto. No me desheredaba a mí, a Javier, por deudas pasadas. Mi fuego interior era real, su traición,
pánico ante la verdad inminente. Padre murió sospechando, no confiando. La revelación me rompió, mi venganza. Justa en superficie. Construida en ilusión. Caminé por la Rambla una mañana soleada. Mar Mediterráneo lamiendo costas como lenguas de perdón. ¿Hice bien? La justicia legal encarceló a Javier, la mía. Nos encarceló a todos. El precio de la traición no se paga solo con sangre, se paga con almas fracturadas. Ecos interminables. Un año después, el sol de Andalucía me encontró en Cádiz, la playa de mi infancia. Arena caliente bajo pies descalzos. La ONG prosperaba, yo, una sombra de la vengadora. Dirigía talleres para mujeres traicionadas, el odio libera, pero el perdón reconstruye. Ironía, yo, predicando lo que no creía. Isabel se unió, como voluntaria. Su bufete reducido a pro bono. Gracias, me dijo una noche, bajo estrellas indiferentes. ¿Por qué? Por obligarme a ver. Javier, desde la cárcel de Soto del Real, solicitó visita. Fui, a través de barrotes oxidados. Elena, dijo, envejecido décadas en meses, maté a papá por miedo. A ti, por envidia. Perdóname. Las palabras colgaron. No puedo. Pero te libero. Firmé papeles, doné su parte de Sisuel a la ONG. No por bondad, por cierre. La última pieza, el ático en Barcelona, con vistas al mar, se convirtió en hogar. Marta, ahora socia plena, me presentó a un viudo gallego, ojos tristes como los míos. Cenamos. Hablamos de pérdidas, no venganzas. Su toque tímido despertó algo dormido, no amor, sino posibilidad. La vida sigue, dijo. Después del fuego, crece lo nuevo. Pero en quietud, la duda persistía. ¿Fui heroína o villana? La traición de Javier inició la cadena, mi respuesta. La rompió. Hija de mi padre. Fuego interior, queme puentes. Pero forjé acero. Toledo, Madrid, Barcelona, ciudades de mi odisea. Testigos mudos. La casa de sueños se vendió a una familia joven. Risas llenando pasillos. Ojalá no hereden mis fantasmas. Ahora, escribo esto como catarsis. Palabras en papel que no queman. La venganza es un ciclo, empieza en traición, acaba en vacío. Pero en el vacío, hay espacio para renacer. Silis esto. Recuerda, elige el perdón antes del filo. Yo lo aprendí tarde, con manos manchadas de tinta, no sangre. Pero libre, al fin. El tajo fluye eterno, yo, con él. Fin.